Policía tira con el otro pulis alina Alejo Alvarez del viernes tarde. Víctima herido na hospital. Mga alas 4 del tarde. Tiene que tira con el un pulis untal SPO Melvin Abil. Aquí na Son 5 Alejo Alvarez Street, Barangay de Santo Niño. Ya puede pa ele agarra con el fusil del sospechao, pero reventa siempre. Ya tupa con él en a su derecha hombro. Sospechao ta usa negro antipara y con sombrero y a corre. Ya puede mantira si Abil pero no hay él puede así tupa con el sospechao por causa na su herida. Con el víctima liba para alina Bren Hospital. Iya habla él na su mga uban. Kay si PO1 Benji Ignacio él ya tira con él. Enseguida el miembro del Police Station 11 ya hace el hot pursuit operation. Alina casa del sospechao. Alina gulayan sa no siguso ina Armor Village. Ya puede arresta con el sospechao. Ya puede confiscar con el sospechao el un bag. Kita contener un large size transparent sachet de sospecho shabu. Un Glock magazine con 5 mga bala. Un antipara. Sombrero y el granada. Sospecho ta habla kay hindi ele la tira con Abil. Talya daw ele na su casa entero tarde y no hay ele camina durante el tiempo. Soco e conducir para pintes con el sospechao para saber si tiene ba ele rastro del pólvora na su mano. Polista continúa paldi la investigación acerca con este caso. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.